Shalom. Oras manhita salu naruas ni hakaipe saresok sopo surung. Urian itu hatta tapuk kama ibadah sate duon marhite nama rede sian mukwede nomor 733 ayat sada dohot 2. Urian itu hatta ni debata dihita di mano niarion ima atas surat sian Evangelium Markus 14 ayat 60 sada songonon madido disi alain mauhum do anggo Yesus dan agia aha dia lusi gabe di suku simat si tuan imalin i ibana muse bido ma beha Kristus doho anak si pujioni kita sa porsiaon di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus tumacai manggogo rohani akan malin do si tuan malin rado akasi foto surat lau pajeon Yesus maragam sakat di batuan nasida lau para foto Yesus saya diduli nasida do hasalani Yesus alai tung sugoi lo dapat nasida nang gusada hasalani Yesus akas didangi pergak pe di batu nasida do alai tung suarong do natama panendang yang nasida dang marharumuan kariada masih alawat do alai tung gogo situtu do suarani akan atorobi ido panagabe dirapoton nasida Yesus marhite paddohonna nama dok taring aktui seibana gay masurat mana torobi madok asa dihumati Yesus pitor didapat to situan imalin nang si foto surat ima pangidion di situan na torobi didaru mahum hamati tu Yesus arong bebas yang nasida menamani juri dibulang mamatana jala di pastabi idobuti maibana alai mauhum do anggo Yesus dan apala didok nian puasa mauhum Yesus alai hampar tu panurangam ni si saya nama do ikom martamnya hapar do Mesiasi ikom masih taono do ibana
Tari damai siya si taon nai dinamauhong mga dobi akan hajit nakpedi pasipal mananaw do ibana jaladang makuling nanggo sa kababahata songon biru-biru na tinobu tu pamotongan ibana gariada di tareo do tanggurungna tuhala na mangilicing ibana urungna tuaka na mamastabi jalabhina tuaka na manijuri tersurat di 50 ayat orang dan ala nama biar jeis upahan nama wong ibana alai hobar tu pangleon na doi pasauton hatani lewatana sini ulir konni akka panerangi tarimo tu mesias si paduai dan nasaboi dialo jeis akan atorobi ai de batar ibana saluhuna terpajari ibana do alai ikosaut do hatanai duo do pangoloyonido diulahon ibana nakpe tumacaya jala dengol si tauni marhitei diajari jes do hita asal duk jala pangolo di hatani di bata nakpe konaro bata si tauni mau hom ditikina masa hagaoro ipe mengajar hita do asa boy paminakot diri mengadopi hagaoron tapasat akan masa itu di bata asa ibana mengajari jala mengedeho bisik tu hita di bata mana mangula di ngulutan amin martang yang mahita di bata Jehovah manami par dengan bahasa jala para siroha tong do hami madauk maleate tuarpam Tuhan dihilal hami sudi dengan nigasan nama dongani hami tong boy hami dungo satu manogok ni arion andorak soulau kami Tuhan akaulau nami na pinasahakmu Tuhami tong do hami madok maleate tuarpamu pinaptaruli hami di hatam imana gadis lusulu di ngolu nami gaboy hami untuk kuatam jala pangoloy jala boy ngolunami gabi patuduhon holong nasiak koi atau ngalai tuan nami tuk tomat orang puasa tami saluna ruas ni huriam sonia kapan lalu ni huriam mulai siap pada lalu situa satu pada lalu nago tiki oma tuk tong naman nangai ngolunami di bagasan kasiang kanon urasi hami sadosa nami asa tamahami gabi ianakkom uloy jala tangi hamba pangian doan nami ulang mengasau kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin tapuji batu hata marhite ede nomor 730 sada ayat sada dohot 2
rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na dibanding ujal, sai pinurbadia magwarmu, sai Roma harajaun, saya saut malomonirham di banua tungaun songon na di banua gijal. Leor matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nama dosa tuhami. Unang hami togion siap pangujunan, palua mahami siap pangago, ay horo na punah harajau, do tagugon, rodia sangapon sa leleng-leleng na. Amin, asini rohani tuata Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, to parsauran ito di purbadia madongani hita sa luhut na. Amin.